tuhu-tuhu lias atendu jaminen nggeluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pedianndu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. Bapak sayang. Makasih, Bapakku. Makasih, Bapak sayang. Panggilan Bapak untuk kami semua. Bapak tidak pernah memanggil kami dengan nama langsung. Tapi Bapak pasti bilang, "Anakku, anakku Rita, anakku Uci, anakku Hana, dan anakku Eva." Tapi kami bilang sama kami kan, "Bapakku sayang, cintaku. Bapakku sayang, cintaku. Pasti Bapak dengar aku. Aku sayang sama Bapak. Bapak dengar aku." Dan dia menangis lalu dia pergi. Jadi aku sangat bersyukur. Tuhan, mulaiken wari nari, pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min, uga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate, si tek man Kristus, ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ibereken kami man bandu e me: Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi sinde kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagi si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita, si nggeluh denga i bas paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. E maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku.